Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni koborrangona rimchaksoa. Ia video-de na·simangna anga minggittam mangmang koborko ra·baaha. Mainigimin ia video-ko shoot ka·na skang mangmang angni mobile phone-ni ia charger pin nosto ong·changaha. And again, battery-rang adita san ong·aiahani gimin na·simangna bang·gija koborkosan ra·bana gita man·aiaha. And again, charger pin nosto ong·ani gimin da·o phone-ko charge ka·oba phone battery re·jaengaha. Uni gimin tangsalosa ia phone-kode charger pin-ko gital bodolaigenok. Uni ja·manosa minggipin video na·simangna bang·bate koborrangko ra·bae on·angskagen. Jeba ong·china an·ching ia video-ni skanggipa koborko joljol knae ra·angna. Ri Bhoi a·jao MECL-ko chalaina private company-rangna on·aniko NGO-rang jegalanga inenba uiata. Batanggipa mija Sombar salni bako KSU, HNYF, FKJGP aro gipin jolni dilgiparang Ri Bhoi a·jao MECL-ni Umsning Division-ko chalaina gita private company-rangna on·aniko jegale batanggipa mija salni bako a·dokni Deputy Chief Minister aro Power Minister Prestone Tynsong-ko grongenba NGO-rang iarangni bidingo agan golpogrikanirangko dakangaha inenba uiataha. Power Minister-ko gronge agan golpogrikani ja·man kobor ra·timgiparangna uiatanirangko dakengon, department-rangko private company-chi chalaianio uamang bang·en ia kam ol·grokanirangko nikna gita man·aha. Uni gimin Umsning Division-o donggipa ia MECL-ko private company-rangna on·aniko uamang raken jegalenba ia dingtang dingtang NGO-rang nangrime jegalanirangko dakaha inenba JAC-ni Joint Action Committee-ni Secretary batanggipa mija salni bako uiatanirangko on·angaha inenba parakangaha. Nongpo-o mande saksani sigimin manggisiko batanggipa mija salni bako police-rang man·pila inenba koborrangko uiataha. Batanggipa mijal September-ni 26-ni pringni 11:25 bajimango Nongponi Pahamsyiem minggipa songni biapniko sigimin manggisiko police-rang man·aha inenba uiataha. Iarangni bidingo Nongpo police-rang koborko man·soa bakan a·damona re·ange nion me·chik bi·sa jean bilsi 19mang ong·ahachim uni manggisiko songni ramao siako nikna gita man·aha inenba parakataha. Koborrangna uiatani gitade batanggipa salni bako bilsi 30 ong·gipa mande pringonen ia me·chik baksa hala kajia ong·engachim inenba uiataha. Aro ia mande ia me·chik baksa apsan dongrimachim inenba uiatanirangko nikna gita man·aha. Andake dosko dakgipa mandeni kosako mamlako segatenba ia police-rang ia mandeko rim·e da·o iarangni bidingo singsandianirangko, sandirikgitanirangko dakna gita a·bachengatenga inenba uiatanirangko on·aha. Iarangni bidingo da·o talbatgipa koborrangna senge dongkuenga inenba parakataha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angskana. Social media-rango kragija dake skatang jatna asongna kratcha·atani video-rangko viral ka·ani bidingo dongimin niam gita sastiko man·gen inenba Niksamso Garo Community Organization-ni gita raken koborrangna parakatanirangko on·ataiaha. Batanggipa salni bako social media-o sakgni me·chik aro sakgni me·asa me·chik saksako rim·datenba an·tangni segipako seke dongenga ine uko potenba uako me·chik saksako kni rate video shoot ka·e social media-o viral ka·atanirangko nikangna gita man·aha. Indakgipa kamrangni bidingon ru·uta bilsirangoni niamko community-ni gita ra·gatenba uiatanirangko dakatahachim. Uni kosako ia kratcha·atanirangko ra·baani gimin jerangan dosiko dakaha, uamangko kacharina sokatna nanggen. Aro ia viral ong·gipani bidingo ta·raken action-ko ra·anggen inenba NGCO-ni gita parakatanirangko on·ataha. Ia video a·song gimikna viral ka·ani bidingo kachario bichalko ka·na rai on·gimin gitan niamo ong·gen inenba uiataha. Ia indakgipa namgijagipa video clips-rangko social media-o viral ka·anira dal·drobaenggipa chadabe chonchongiparangna namgija kamko ka·china, crime-ko ka·china skiani gitaba ong·a. Aro ia kragija me·asa sakgni me·chikko rimtate kal·ake roani bidingoba sorkarini niamoba ta·raken ia bichalona ra·bana nanga inenba uiatanirangko on·aha. Aro iako chinga human right-ni gitaba nie dongjawa, aro mikkangchiba ia indakgipa obostarangni bidingo raken champengna gita nanggen inenba uiataha. Dosko dakgipa mandeko rim·e, dos gnanggipa mande baksa rim·enba uko court-o bichalko ka·na rai gnang inenba batanggipa salni bako Niksamso Garo Community Organization-ni gita raken parakatanirangko on·ataha. Koborrango parakataniko nigenchim ong·ode batanggipa sal somairangoni indakgipa obostako Garo Hills-o aro dingtang dingtang biaprango ong·anirangko nikna gita man·soenga. Jean ia indakgipa obostao pangnan me·chikkosa dosko galenba ong·gija kamrangko ka·aha ine pote uni knirangko ratkroenge social media-o viral ka·anirangko doke sate donanirangko nikna gita man·ronga. Indake ong·genchim ong·oba me·asani dos gnanganikode me·asa namama namja ukode pangnan me·chikni manderang an·tangtangni segipa pagipako pangnan bichal ka·ronggija dosko dakgipa me·chikkosa pangnan indake knirangko rotkolongenba social media-rango indake kratcha·ate viral ka·atanirangko nikna gita man·ronga. Indake ong·engon niatgenchim ong·ode ia manderang sakgnian dos dongani gimin me·chik mamungko bichal ka·gija me·asakoba bichal ka·na nangao ga·akachim inenba bang·bata manderangni koboro parakatanirangkoba nikna gita man·enga. Iarangni bidingon batanggipa salni bako Niksamso Garo Community Organization-ni gita indakgipa, namgijagipa, kragijagipa video-rangko social media-rango viral ka·ani bidingon uamangna dongimin niam gita sastiko on·gen inenba uiatanirangko raken parakataha. Uni gimin da·alpringni koborrang inon matchotaha, nisoanina knasoanina sakantiko mitela. Minggipin koborrango na·simangna dingtang dingtang koborrangko parake on·angskagen. Maini gimin ia video-ko shoot ka·na skang mangmang angni mobile phone-ni charger, ia charger pin nosto ong·enba na·simangna bang·gija koborkosan na·simangna ra·bana gita man·aiaha. Jeba ong·china, nisoanina, knasoanina sakantikon mitela.